Тааттаҕа оҕолор 2 ый курдук дьиэлэригэр олорон үөрэннилэр. Кэлин тоһуттар тымныы мүлүрүйэ быһыытыйан оскуолаҕа дьэ үөрэнэ барбыттара. Онтон эмиэ 53 кыраадыс тымныы буолан оскуолаҕа кэлбэтилэр. Биһиги биир идэлээхтэрбит Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар күүтүүлээх үөрэх күнүн сырдаталлар. Таатта үөрэнээччилэрэ сирэй көрсөн кэпсэтэр, учууталларын илэ истэр, ыйыталаһар үөрүүтүн бу сылга дьэ биллилэр. Быйылгы үөрэх дьылыгар пандемиянан итиэннэ хаһааҥҥытааҕар да уһуннук турбут тымныы күннэринэн оҕолор өр кэмҥэ дьиэлэригэр үөрэнэргэ күһэлиннилэр. Маннык үөрэх үтүө да, мөкү да өрүттэрдээҕэ биллэр. Биһи учууталларбыт дистанционный үөрэх сервистарын, платформаларын толору баһылаабыт буоланнар программаны үчүгэйдик ситиһэн кэллилэр диэхпитин сөп. Ол эрэн биллэн турар сүрдээх элбэх кыһалҕа баар. Холобура, дистанционный үөрэххэ биллэн турар связь үчүгэй буолуохтаах. Ону сорох ыалларга, ыраах олорор ыалларга сибээстэрэ мөлтөх буолан, маҥнайгы кылаас оҕолоро дьонноро үлэлэригэр барбыт кэмнэригэр кыайан зумҥа холбоммотох түбэлтэлэрэ баар буолар, эбэтэр төрөппүттэр трафик бүттэ иҥдиэхтэрин сөп. Ол оннук кыһалҕаны көрсөр түгэннэригэр биллэн турар биһи учууталларбыт индивидуально холобур даже холобур төрөппүт үлэтин чааһын кэнниттэн уруоктарын ыытар түбэлтэлэрэ эмиэ баар буолар. Уруоктар быыстарыгар сынньалаҥҥа спорт саалатыгар волейбол мээчигэ өрө көтүөккэлиир. Дьиэҕэ хаайтаран олорбут оҕолор киэҥҥэ-куоҥҥа астына оонньууллар. Оскуолаҕа буллаҕына быдан үчүгэй буолла, оҕолор кытта кэпсэтэн, үөрэн-көтөн, учуутал бэйэҕэр лично быһаарара да үчүгэй. Ол иһин мин атын оскуола үөрэнэрбин быдан сөбүлүүбүн. Быйыл Алампа аатын сүгэр Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх оскуолата төрүттэммитэ 120 сылын бэлиэтиир. Үбүлүөй тэрээһинэ күнү-дьылы куоттарбакка тута саҕаланна. Мастерская мультимедиа дьарыктанар оҕолор бэйэлэрэ бу кылааттарын кэллэриннэр, бэйэлэрэ видео устан саҕалаатылар. Бу оскуола иһинэн үлэлиир кружоктар, клубтар үлэлэрин сырдатыыга ыҥырыы курдук таһааран үлэлэрин саҕалаатылар. Дириҥ баай историялаах оскуола үбүлүөйүн чэрчитинэн үгүс тэрээһин ыытыллара былааннанар. Манна педколлектив эрэ буолбакка, үөрэнээччилэр эмиэ үгүһү көҕүлүүллэр. Парасковья Татаринова, Василий Накентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.